Selamat pagi. Saya mengajak kita berdoa. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, Allah kami kenal dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Ya Tuhan, pagi ini kami bersyukur di hadapan-Mu atas perlindungan-Mu selama ini. Kami juga berdoa kepadamu, ya Tuhan, untuk tetap memberikan penyertaan bagi kami sepanjang hari ini. Sehingga bukan hanya hidup kami berhasil dalam nama-Mu, tapi juga sanggup memuliakan Engkau di hadapan semua orang. Biarlah Roh Kudus-Mu yang bekerja, memimpin kami semua dalam setiap langkah keputusan kami pada hari ini. Dan biarlah berkat-Mu menyertai kami, dan biarlah firman-Mu menjadi kekuatan dalam setiap kehidupan kami, ya Tuhan. Terima kasih Tuhan, ini doa kami berdoa dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa dan bersyukur. Amin. Shalom semua, selamat pagi. Mari kita mempersiapkan diri untuk masuk dalam penyembahan. Mari kita menaikkan lagu penyembahan Karena Salib-Mu. Hanya Kau Tuhan di hidupku, Kau berikan hidup yang baru. Darah-Mu menyucikan, pulihkan hatiku. Ku nyatakan Kaulah segalanya. Engkaulah sumber pengharapan. Kuasa-Mu sanggup menyembuhkan. Jiwaku pun berserah hanya kepadamu. Yesus, Kaulah segalanya. Karena salib-Mu ku hidup. Karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa, sanggup untuk melakukan mukjizat-Mu di hidupku. Hanya Kau Tuhan di hidupku, Kau berikan hidup yang baru. Darah-Mu menyucikan, pulihkan hatiku. Ku nyatakan Kaulah segalanya. Engkaulah sumber pengharapan. Kuasa-Mu sanggup menyembuhkan. Jiwaku pun berserah hanya kepadamu. Yesus, Kaulah segalanya. Karena salib-Mu ku hidup. Karena salib-Mu
Selamat pagi. Jumpa lagi dalam saluran bangkit SCSC. Hari ini kita akan lanjutkan penyataan Yesus tentang Aku adalah, yang menyatakan sifat keilahiannya. Pemerintahan Allah yang menjanjikan keselamatan yang kekal. Jadi Yesus adalah kebangkitan dan hidup. Yesus adalah jalan, kebenaran, dan hidup. Jadi dua pernyataan ini dipetik dari Injil Yohanes bab 11 ayat 25 dan juga bab 14 ayat 6. Mari kita sama-sama bacakan dua teks ini. Yohanes bab 11 ayat 25 berbunyi, Yesus berkata kepada Marta, Akulah yang membangkitkan orang mati dan yang memberikan hidup. Dalam terjemahan baru Indonesia berbunyi, Akulah kebangkitan dan hidup. Sesiapa yang percaya kepadaku akan hidup meskipun dia sudah mati. Yohanes bab 14 ayat 6. Yesus berkata, Akulah jalan untuk mengenal Allah dan untuk mendapat hidup. Jadi penterjemahan lebih dekat harfiah, Akulah jalan, kebenaran dan hidup. Tidak seorang pun dapat datang kepada Bapa kecuali melalui aku. Jadi jelasnya, Yesus menyatakan dialah yang membangkitkan orang mati dan yang memberikan hidup. Jadi bukan sahaja kita lihat Yesus menyatakan dirinya kebangkitan dan hidup, tetapi Yesus juga menjadi buah sulung yang pertama yang bangkit semula daripada kematian sampai selama-lamanya. Ini seperti apa? Ini seperti apabila kamu tanam sepohon pokok, lepas itu di atasnya mulai berbuah. Wow, kamu lihat bahawa ada buah yang pertama telah berhasil, dihasilkan. Jadi kamu akan percaya bahawa akan ada buah yang lain akan datang kemudian. Dan buah yang sulung yang pertama itu, wow, dia manis, dia berisi berair. Wah, apabila kamu menikmatinya, kamu juga yakin bahawa, kamu juga akan tahu bahawa yang akan datang kemudian buah-buah itu juga akan sama dengan buah yang sulung itu. Itulah sebab Yesus berkata, sesiapa yang percaya kepadaku akan hidup meskipun dia sudah mati. Saya tidak tahu sama ada saudara-saudari suka menonton drama ataupun tidak. Kadang-kala kamu tahu bahawa apabila dalam suatu dalam kesibukan, yaitu apabila kita menghadapi kekangan masa, tidak mudah ataupun tidak ada masa untuk menonton keseluruhannya. Jadi apakah yang biasanya akan kamu lakukan? Kalau bagi saya secara pribadi, saya akan terus lompat kepada episod terakhir. Kerana saya ingin tahu dalam kisah drama itu apakah penghujung ceritanya. Adakah itu orang jahat dihukum? Adakah orang baik itu menang? Adakah watak-watak utama akhirnya berkahwinkah ataupun berjalan bersama selepas melewati pelbagai rintangan dalam hidup mereka? So saya akan lihat dan sungguh-sungguh mau tahu apakah episod terakhirnya. Jadi bukan saja pernyataan Yesus, tetapi kisah dia. Kita lihat bahawa Yesus walaupun dia berkorban mati di atas kayu salib untuk menebus kita dari hukuman dosa dan dosa kita. Tetapi dia juga sudah bangkit semula daripada kematian. Jadi hujung riwayat Yesus bukan berakhir
di dalam kubur, bukan berakhir dalam maut, bukan berakhir dengan begitu sahaja. Tetapi Yesus sudah bangkit semula daripada kematian. Jadi ini maksudnya, Yesus, kita boleh mengikuti jejak langkah Yesus dan kita juga akan mengalami apa yang telah dialami oleh Yesus. Ya, saudara-saudari, mari kita terus lihat Yohanes bab 14 ayat 6. Sebelum Yesus menyatakan pengistiharan demikian, sebenarnya kalau kita lihat dalam ayat 4, Yesus berkata, dan kemana aku pergi, kamu tahu jalan ke situ. Mungkin ayat inilah yang menimbulkan minat salah seorang muridnya yang nama dia Thomas. Dan dia ragu-ragu, dia keliru. Jadi dia pun bertanya, di manakah jalan itu? Bertanya dia begitu. Lalu Yesus menjawab, akulah jalan untuk mengenal Allah dan untuk mendapat hidup. Tidak seorang pun akan dapat datang kepada Bapa kecuali melalui aku. Jadi bukan Yesus menyatakan dirinya sebagai salah satu jalan. Tetapi Yesuslah satu-satunya jalan itu. Yesus bukan menyatakan jalan itu kepada murid-murid dan kepada pengikutnya. Yesuslah jalan itu. Yesus bukan sahaja dia menyatakan kebenaran, memberitakan Injil, memberitakan pemerintahan Allah, kerajaan Allah kepada orang ramai. Tetapi dialah kebenaran. Yesus bukan saja memberitahu tentang hidup sejati, tetapi dialah hidup itu. Hidup yang membawa pembaharuan, hidup yang membawa penyembuhan, hidup yang membawa pemulihan, hidup yang menjanjikan pembebasan, kemerdekaan yang sejati, hidup yang kekal. Jadi ini sesuatu yang sangat berbeza dengan semua pengasas agama yang lain di dunia ini. Kerana manusia, kalaulah hanya manusia, selalunya lepas mereka mengharungi itu jalan cabaran-cabaran hidup, mereka lepas banyak pengalaman hidup, mereka mungkin bertapa, mereka merenungkan diri, baru mereka menemui satu cara untuk hidup. Lalu mereka pun berkongsilah apa yang mereka dapati. Ada juga mungkin mereka menerima wahyu setengah jalan hidup, dan melalui pengalaman mereka mengajar orang lain. Tetapi Yesus, tiada seorang pun seperti Yesus yang dapat menyatakan langsung bahwa akulah jalan, kebenaran, dan hidup. Tidak seorang pun dapat datang kepada Bapa kecuali melalui aku. Dengan begitu yakin, dengan begitu pasti. Jadi saudara-saudari, hari-hari ini kita renungkan. Yesuslah jalan itu. Dialah kebenaran, dialah hidup. Siapakah ataupun apakah yang kamu sandari ataupun andalkan selama ini? Adakah Anda masih lagi terikat ataupun berasa Anda hanya dapat melewati segala sesuatu melalui kekayaan? Apakah yang melintas dalam minda Anda apabila Anda menghadapi cabaran dan masalah? Kebendaan, nama, kuasa manusia, supaya Anda dapat menjadikan segala sesuatu dalam kawalan Anda, di bawah kawalan Anda, atau pertama-tama Anda datang kepada Tuhan Yesus Kristus. Hidup sejati yang dijanjikan Allah bukan bermula di akhirat, kita harus ingat. Tapi mulai hari ini, supaya hidup di dunia ini tidak menjadi sia-sia dalam pemerintahan Allah. Jadi sudahkah kamu menerima Yesus sebagai juru selamat dan Tuhan Anda? Bagaimana Anda meresponi panggilan kudus Allah untuk menjadi waris kerajaannya sesuai dengan jalan kebenaran hidup? Dan mari kita juga mengambil masa. Mungkin hari ini kita yang sudah percaya, tapi mungkin masih lagi kenalan kami, orang-orang kesayangan kami, mereka masih belum lagi menemui jalan itu. Mereka belum lagi diselamatkan, belum lagi ada jaminan
dalam hidup yang kekal. Mari kita berdoa juga untuk mereka. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan, kerana Engkau yang mengasihi kami terdahulu. Engkau yang menyatakan dirimu kepada kami. Engkau yang juga menjadi jalan kebenaran dan hidup bagi kami. Dan orang-orang yang percaya kepadamu tidak akan binasa, melainkan beroleh hidup yang sejati dan kekal. Tuhan, tolonglah kami, agar kami yang sudah tahu jalan kebenaran dan hidup, yang sudah mengikuti Engkau Tuhan, kami terus setia, kami terus hidup mengikuti jejak langkah-Mu Tuhan, bahkan memberitakan Injil kepada mereka yang belum percaya, supaya mereka juga diberkati, diperbaharui, dipulihkan, dibebaskan dalam nama-Mu. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin.